hokkán dinor bútore icára zibá terrorist e asé, ikká zaibo de diya. Hoóde tuáñra hokkán dinor bútore Mog bagi hoóde ibá Mondu ódde Busidongoré zodi eri di no zogói dóite gile, eri di no zogói dóite gile, endilla mujahed ókkolor dol, endilla mujahed ókkolor sangolla tuáñra entezar goró, ze mujahed tune niki nizor cóhidor cahádotolla buli, nizor cóhidor cahádot ziyán niki cóhid óibo de yíanoré endilla ador goró de, hoóde añára tuáñra nizor zanoré zeilla niki ador gorí, zeilla niki mani muhábbot gorí, endilla fosón goré cóhid óde yíanoré. Endilla mujahed ókkolólla Mog zalem ókkolóre entezar goitté hoódde, zodi hokkán dinor bútore Mondu ódde Busidong eri no zagói dóite gile. Ítara hoóde aró, ítarar mani ítara hoóde aró uitarare sáf goríbo de no sirif, uitara mani Mog bagire sáf goríbo de no. Aró hoóde kessú oinno maincóre yó de asé dúibo, oinno gúnore yó dúibo, endilla hoiyóre leikké. Ede 26 tarík, 12 mac, 2024. Onorar muntú de asé diyan Twitteror mazé ARSAr torfóttu post leikké. Arekkán de asé bui o ar hóbor loiyóre onorar muntú házir óiyum. Foila sátor mazé ARSAr torfóttu foila postor mazé leikké de aijja 26 tarikor din. Hoóde kutta kuñiror gággu aní loi beil no uçí no táke. Samba banduror for farani loi, urani loiyóre san hoóde yián no uçí no táke. Ar hoóde for hoóde yián kutta ókkolor gággu aní loi honó otte for hoóde yián no óiyore no táke. Ar san hoóde yián nizor ham loiyóre mosoruf óiyore honó otte deri gorí no táke. Ar hoóde sanor for loiyóre samba banduror mani urani solani sanor foror duara tíyai zagói, en hoitó saidde. Ar dusra nombor postor mazé leikké de, ARSAr Freedom Soldier asé. Hoóde Allar kosom hái hoidde, Arkan hoóde yián uitaralla buli, uitara beggúnolla buli, zetará niki asóli zominor hókdar, motolob Ruáingga eriya. Zodi endilla ói no faredde óite gile, asóli zominor hókdar Arkanor Ruáingga zodi ói no faredde óite gile, yián icárat aiyér de. Ói no faredde óite gile, yián honíkkalla ói no faribó, Arkan hoóde yián. Buzí faron né mor báiyain? Toi aró hoódde, aró lekédde, hokkán dinor bútore, tuáñra hokkán dinor bútore icára zibá terrorist e asé, ikká zaibo de diya. Hoóde tuáñra hokkán dinor bútore Mog bagi hoóde ibá Mondu ódde Busidongoré zodi eri di no zogói dóite gile, eri di no zogói dóite gile, endilla mujahed ókkolor dol, endilla mujahed ókkolor sangolla tuáñra entezar goró, ze mujahed tune niki nizor cóhidor cahádotolla buli, nizor cóhidor cahádot ziyán niki cóhid óibo de yíanoré endilla ador goró de, hoóde añára tuáñra nizor zanoré zeilla niki ador gorí, zeilla niki mani muhábbot gorí, endilla fosón goré cóhid óde yíanoré. Endilla mujahed ókkolólla Mog zalem ókkolóre entezar goitté hoódde, zodi hokkán dinor bútore Mondu ódde Busidong eri no zagói dóite gile. Ítara hoóde aró, ítarar mani ítara hoóde aró uitarare sáf goríbo de no sirif, uitara mani Mog bagire sáf goríbo de no. Aró hoóde kessú oinno maincóre yó de asé dúibo, oinno gúnore yó dúibo, endilla hoiyóre leikké. Toi bad baki arekkán de asé, ziyán niki bui o ar asé, íbar mazé ekkán hóbor uiththé. Gella ailla 25 tarikor mazé zibá niki Bangladecor mazé boithok óiye, íbar mazé Ettehad Ettefakot zibá niki boithok óiye, íbar mazé zibá niki ARSAr zimmadar asé, íbare ARSAr zimmadari goijjé de íbare maribólla, kotol gorí félaibolla, RSOr kessú maincé íbar górot zaiyóre tuar buli hoiyóre leikké né. Toi aró lekédde, hoóde Bangladecor hókumote zibá niki Háfez Rahámotullah ARSAr torfóttu zimmadari goijjé de asé, íbare de asé Abu Ammarot de asé nara lagaibólla buli, mojbur goijjé de yíanolla buli íbattú dase nara yían laga foijjé de. Ettefak ettehad óiye de, zibá niki boitók accíl, íbar mazé nara laga foijjé de. Toi endilla aró oinno hóboror mazé lekér, ze hóde boitók íba óito sailé emmikká, eddoilla planning loi, óito sai, laste ói giyé goi de Bangladecór OIC dase, kessú icára loiyóre dase, ítarar pawar loiyóre dase, ói giyé goi de ARSAr fokké. Endilla buli hoi leikké, ekkán gura mikká hóboror mazé. Toi, iyáre lekédde, 24 tarikor din, azinna 3 baze. Mondor uttore, Bolibazar, ziyán niki Nakaka Konnai asé, Terang, Mog bagir. Yíanottú cántir táibolla buli Terengruwa hóde ekkán fara asé, Mog fara, yíanor mazé aiyédde Mog bagi, maiyafuain Mog bagi ódde, morotfuain Mog bagi milaiya 35 zon. Toi 25 zon óiye de morotfuain Mog bagi, ar 10 zon óiye de maiyafuain Mog bagi. Total 25 zon. Toi gari boriyóre Bolibazaror Nakaka Konnai Terangottú Terengruwa Mog fara ziyán asé, yíanot dase soidari goríbolla, yíanor mazé tákibolla aiyédde Mog bagi gari bori, yíanore dase gari yíanore Arkan Rohingya Salvation Army ye. Toi Terengruwa loiyóre zibá niki bazáiya bor rasta asé, rasta íbar mazé mari gari só fúrai di felaiyé. 35 zonottú dase duwa, dui zon dáiyore zaigói faijjé. Toi 35 zonottú dui zon gilói ar hozon 33 zon eriya. Toi un jahannamor mazé giyé, en hoiyóre dase Telegramor mazé kessé Myanmar media zibá niki asé, íbar mazé leikké. Toi onora hóbor gán tahakik gorí só. Endilla aró ekkán hóbor leikké de, 23 tarikor din. Yián hoiyé de yián 24 tarikor, yar ekkán leikké de, 23 tarikor din Mondor uttore Ngarain Fara buli hoiyóre yíanar hañsá hañsá Disemboror 23 tarikor din Mog bagir uggúa daáire dase Arkan Rohingya Salvation Army ye gíri dóriyóre azinna 8 baze, 4 baze óite dóri raitor 8:30 baze fán maijjé. Mari baade 20 zonor uore moijjé, 30 zonor uore dase gáil óiye. En hoiyóre lamba gorí leikké. Te aziya hotá yó beci hoiyé hísafe onoráre baikká gorí buzái diyé né. Arkan Rohingya Salvation Army lla onorá hás gorí beca beci, beca beci dua goríba. Endilla aró zedún aró tinnúa guruf asé, únolla yó beca beci dua goríba de ki, itará yó zoldi ettefak óiye, alhamdulillah, zoldi Arkanor zobinot zai. Añárar báiyain ARSA dóilla ódde, zaga bozagar mazé sair duwár bole sairda hátu maille Mog bagi hodin táibo de yián onorá zano, endilla gorí mari faribólla ARSA dóilla onorá dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.